mungga kanawn mazum grup dum ta masha ni, yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga. Chyeju hpring ai nhtoi rai sai ngu nna mung yawng hpe shakram ai. Dai hpa anhte chyawm hkam la na daw gaw, Yawsep a prat kaw na anhte sharin la hpa daw 8, 3 maga de du wa sai. Rai gaw, daw 8 hta e hpa baw anhte hpe Yawsep gaw sharin da ya ta nga yang, mara hpe raw dat hkat chye na matu sharin da ya re. Dai majaw, daw 8 gaw mara raw dat kau chye na matu, anhte prat kaw hprai ahkyak ai shaning shagu mung ra nan ra lam langai re ngu hpe, Yawsep hku na anhte sharin la mai ai re. Rai gaw, Ningpawt Ninghpang daw ba 45 kaji 4 hte 5, Mahte laika daw kaba 5 kaji 44, ndai chyum daw ni hpe yu ai shaloi grau nna dan dan tawng tawng, ndai mara raw dat ai hte seng na anhte chye lu na ga ai. Mahte laika daw ba 5:44, ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte hpyen ni hpe tsawra mu, nanhte hpe zingri zingrat ai ni a matu mara akyu hpyi mu, ngu ai. Ningpawt Ninghpang daw ba 45 kaji 4 hpe yu ai shaloi gaw, bai Yawsep gaw, ngai hpang de shasa wa marit, ngu nna kahpu kanau ni hpe tsun wu yang, shanhte mung shi makau de sit wa ma ai. Shaloi shi gaw, ngai gaw nanhte Egutu mung de dut kau dat ai nanhte a kanau Yawsep rai nga nngai. Rai timung, nanhte ngai hpe nang de dut kau dat myit dai majaw, myit hkum ru myit, tinang hkum hpe mung hkum pawt myit, kaning rai nme law, masha asak bau u ga nga, Karai Kasang gaw nanhte a shawng e ngai hpe shangun dat ni ai. Anhte mungga hpe chye na na matu kyu hpyi la ga. Wa Karai Kasang e, chyeju hkrun lam hta, chyeju nnan hpe lani hte lani dep hkap shangun ai majaw grai kabu ai, dai hpawt na la na ga mung, na a sung htum la ai mungga hpe na la yang, chye na hkawn hkrang prat hta gaw gap shangang la lu na, sharin ya rit law, ngu mungga madu rai nga ai Yesu mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng ai Wa Karai Kasang e. Amen. Rai gaw, ndai Yawsep a 3 daw maga de wa yu ai shaloi, Yawsep gaw Egutu mung kaw e mung up aya tai nna, lusha ni hparan taw nga sai. Rai ni ning du mat wa ai shaloi, kahpu ni Egutu mung de lusha nga ai nga shiga na na du sa wa ai. Egutu mung de du sa wa ai shaloi, nnan e gaw hkap jaw dat ai. Hpang kalang bai sa mari yang hkap jaw dat ai. Bai sa ai shaloi, daw Yawsep gaw lusha garan hpareng nga ai ntsa kaw na kahpu ni hpe mu nna, kahpu ni hpe shaga la sai. Shi a nhku de nan shaga la nna, kahpu ni gaw Yawsep re n chye. Rai timung, Yawsep gaw kahpu ni re hpe atsawm chye sai re majaw, daw nhku gaw shi hte rau shat sha na matu, Yawsep gaw kahpu ni hpe shaga la. Rai Yawsep a myit masin hta, de daram maroi nli masin nsi pawt mayu na i, grai myit machyi ai lam nga na re, shi hpe nhkun kaw gaw jawm kabai anying da ya, n ju n tawng pawt, shi hpe ahkre, shi hpe roi sha re kahpu ni rai nga, ngut nna mung, oh, mayam zawn e na bai dut sha kau dat ai kahpu ni rai nga ma ai. Rai timung, ya Yawsep Egutu mung kaw du mung up hku na nga taw nga ten kahpu ni gaw matsan charen rai na sa wa. Dai kahpu ni hpe yu nna, Yawsep, oh, lai sai, shi ning jan na hpe shi grai maroi nli na, masin grai pawt mayu na, manyi di nna kahpu ni hpe matai htang dai gaw mai shaprip jaw sai rai nga. Rai timung, Yawsep tsun ai ga wa, hpa baw tsun a ta, nga yang, kahpu ni hte htaw, nhku kaw lusha sha na matu rau wa hpawng yang, shi hpa baw galaw a ta nga yang, shi gawk de shawng shang nna, aja wa shi hkrai lagu hkrap la, ana maka lagu hkrap la, kahpu ni a man gaw n kam hkrap ai majaw, shi hkrai shi, gru kaga kaw sa nna, hkru hkra, sa lagu hkrap shabam la nna he, shi kahpu ni a man de bai wa nna, rau, kahpu ni hte lusha wai sha, lusha wai sha kahpu ni hpe Yawsep tsun ai, ngai hpang de sit wa marit da, kahpu ni gaw hkrit hkrit, hkrit hkrit rai nna, kanau Yawsep re n chye. Kalang ta dai gaw, ngai gaw nanhte Egutu mung de dut sha kau dat ai nanhte kanau Yawsep rai nngai, nga nna tsun dat yang, shanhte kajawng, kahpu ni a kajawng, o ya, anhte gaw u hkam kata kaw du masai, nga nang shanhte myit la na re. Tsun mayu gaw, ya anhte dut sha kau Yawsep a man kaw she anhte rai nga saga ai re majaw, ya anhte n lawt sai, Yawsep gaw anhte hpe den jaw na ra ai, ngu nna shanhte gaw myit la na re. Dan myit la na re majaw, chye re majaw, Yawsep gaw, nanhte myit hkum ru myit, tinang hkum hpe mung hkum pawt myit, kalang ta kahpu ni hpe myit shapyaw ai, nanhte myit hkum ru mu, hkrit mung hkum hkrit mu, nanhte hkum nanhte mung n rai tum hkum rai myit. Hpa majaw nga yang, anhte nta masha ni, anhte amyu ni, ndai hku wa kaba kaw na lawt na matu, Karai Kasang gaw ngai hpe nanhte shawng kaw ndai Egutu mung dat dat ai she re, ngu na kahpu ni hpe tsun dan. Kahpu ni hpe dai lam ni mahkra tsun dan yang, kahpu ni mung dai shaloi myit pyaw wa nna, Yawsep hpe ga shaga gwi wa. Yawsep gaw mi kahpu ni hte mi man hkrum re rai n shaga kaw na, kahpu ni hte rai n hkrum ai ten kaw na, kahpu ni shi hpe galaw ai lam mahkra hpe mara dat ngut chyalu re. Dai majaw, mara dat ya lu ai, ngu ai gaw, Yesu hte bung ai, ngu ai hpe, dai ni anhte chye na re. Hkristu Yesu hte bung hkra dai ni anhte hpe, lani hte lani asak hkrung shangun ai hpaw ta? Chyum laika grai hti ai i, nkau gaw, nkau gaw kyu grai hpyi ai, nkau gaw nawku jawng grai sa shakut ai, nkau gaw nawku hpung gaw hpa bungli nga tim grai shakut ai, rai timung, akyang laban ai, masha ni hte mung gwi ga law ai, manang wa mara hpe mung manat matsing tawn, n chye raw ya, nkau mi gaw raw gaw raw ya, rai timung, hpa n sa tawng ban ban gaw n chye raw ya, ning re masha nga ai hpan hkawng, nkau mi gaw mara hpe e n sa tawng ban tim jau na raw kau ya ai ni nga, nkau gaw sa tawng ban na hpe la tawng ban jang she raw ya na ngu na myit kaw bang da ni nga, nkau mi gaw sa tawng ban timung, n-gup kaw na gaw raw ya sai nga tim jau myit kaw na matsing da, ahkaw ahkang lu yang lu hku na bai nhtang na matu, matai htang na matu, ngam tawn da. Ning re Hkristan ni a sak hkrung lam hta hpan sum nga. Dai gaw ya, Yawsep gaw kahpu ni a mara hpe daw, kahpu ni Egutu mung de rai n sa wa ten kaw na, Yawsep gaw raw ya ngut chyalu rai mat ai. Dai majaw kahpu ni hte bai hkrum ai shaloi mung, shi dai kahpu ni shi hpe zingri sha, shi hpe dut sha, shi hpe roi sha, n tara hku na dip sha, dai ni hpe shi a myit kaw n rawng mat sai, malap kau sai. Kahpu ni hpe matai bai htang na matu mung shi n myit mat sai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte amyu yawng hpe lawt na matu, ngai hpe ndai Egutu mung de jau na nanhte a marang e sa da ai she re, ngu nna, kahpu ni hpe mung mara n shagun ai, shi hkum shi mung mara n shagun ai, Karai Kasang hpe mung mara n shagun ai, yawng gaw Karai Kasang anhte a matu lajang da ya ai lam sha re, ngu nna, kahpu ni hpe dai hku tsun yang, kahpu ni mung kabu mat ai, pyaw mat ai. Dai kahpu ni hte ning rai nna, hkrum shaga kaw na gaw, kalang ta, a wa hpe wa woi ma mu, wa hpe wa tsun na ga ni mahkra htet dat ai, dai hku dai hku wa tsun mu, kawa hpe htaw na lawze mung tat tat naw jaw dat ai. Kawa hpe ndai lawze kaw jawn shajawn nna, nang Egutu mung de woi sa wa myit. Shanhte amyu ni yawng nang Egutu mung de sa wa marit. Shanhte a gun rai ni, nta arung ai rai ni, mahkra htaw na matu, Egutu mung kaw na gumra leng ni mahkra law law jaw dat nna, wa htaw, wa htawt, bu htawt shangun ai. Yawsep ahkyang dat ya, hpang e kawa ni nang Egutu mung de du, Goshan ngu ai nga mu nga mai ai ga sau tung rawng ai, namhpun kaja dik ai Goshan ngu ai ginra gaw, shanhte a kawa hte rau amyu sha ni, dai gaw e sa lu shanit shingbyi nga pra ma ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte sak hkrung lam hta le, mara ngu ai hpe gaw, kadai mung gaw n lawt ai, shut chye ai hkrai de, tinang masha ni hpe n shut ai, masha ni tinang hpe sai shut ai lam ni nga chye. Rai gaw, dai ni Yesu hte bung ai hku nna anhte nga chye ai lam langai gaw, mara hpe dat gwi chye, dat ya lu chye dai re. Tinang hpa nga la ga gaw mara kata hkrum yang, dai mara hpe dat ya gwi ai dai nan, Yesu hte bung ai lam langai re, ngu hpe dai ni anhte chye na na ahkyak ai re. Dai majaw mara ngu ai gaw, rai n sa hpyi nem ai kaw na dat ya chye baw re, ngu ai hpe Yawsep gaw anhte hpe sharin ya. Dat yu, nu wa ni, ndai ladat hpe Yawsep anhte hpe sharin da ya lai ladat hpe dai ni, nang ngai lang yu, lang yu, dinghku kaw mung, nawku hpung, manaw manang, rau hkawm rau sa ni hte mung, ndai ladat hpe lang yu, tinang hkum tinang mung, grau nna n-gun rawng wa, grau nna pyaw wa, grau nna myit dik kabu lam sha lu la. Dai mara hpe ngu gaw, sa hpyi nem jang she dat ai gaw n re, rai n hpyi nem ai kaw na dat ya ra gaw re. Dai mara dat ya lu ai dan nan Yesu hte bung wa ai kumla re ngu hpe, dai ni anhte tinang hkum tinang Karai Kasang hpe chyeju shakawn, tinang hkum tinang kabu myit dik na matu re. Yawsep a prat kaw na anhte hpe dai hku sharin ya lam gaw, mana maka anhte prat galu kaba na matu, Yawsep anhte hpe mahkrun, shi na ladat ni, shi prat hte rang nna anhte hpe sharin tawn da ya re, ngu hpe, dai ni anhte hpe chye na shangun ai Karai Kasang re. Dai majaw, mara dat chye ai ni rai ga, masha ni n sa hpyi nem tim jau nna dat kau ya chye ai ni she rai ga, dai ladat dai akyang hpe anhte jai lang shaman yang, anhte prat lani hte lani galu kaba wa na, lani hte lani ngwipyaw simsa kabu grau grau nna lu la wa na re, ngu ai hpe, dai ni tsawra hkungga grup dum nta masha ni hpe, ndai ga baw kadun hte bai ga saw n-gun jaw re, madat hkam la ai nu wa ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law.